Sali zäme zu einer neuen Let's Play Folge. Das ist die vierte, sollte sein, ja genau. Und jetzt haben wir noch etwas müssen zutun. Und dann fangen wir doch an. Ich weiss nicht mehr genau, was wir letztes Mal haben gemacht. Ich glaube, wir haben noch Fleisch drin. Nein, Stein. Warum machen ich Stein? Stein, Stein. Soll ich noch einen Stein? Ja. Sie sind gerade voll am Abkacken. Ah, stimmt, ich weiß es ja wohl machen. Ja, jetzt weiss ich es wieder. Ja, ich weiss es wieder. Ein Wunder ist geschehen, ich weiss es wieder, was ich machen will. So. Ich glaube, es geht so, ja, genau, super. Aber zuerst brauchen wir das fertig. Wir haben dort ein schönes, blödes, dämliches. Hey. Aha, ah, scheiße. Das ist nicht so. Aha. Wenn wir noch ein bisschen Zombiefleisch fressen sollen und uns vergiftet, oder? Ist ja gar nicht lustig. Ist unspannend für euch. Hä? Warum bekommen wir keine Sachen? Wow! Wow, was läuft mit dem? Was läuft mit dem? Ich glaube, ich darf mal ein bisschen mehr ausleuchten, sonst und da die ganze Zeit die Teiler suchen. Also, da werfen wir auch in die Lava. Oder, nein, ist nur Wasser dort hinten. Sieht aber verdächtig aus, irgendwie wie ein Dungeon, aber wirklich. Also, oder als könnte hier ein Dungeon sein. Oh nein, Creeper. Oh, wir haben Gunpowder bekommen, Leute. Ein Wunder. Ich will kein Gunpowder, ich will leben. Uah, da hätte ich es fast nicht gesehen. Wow, ich werde sterben. Ich werde sterben, ich hab's gewusst. Ja, jetzt sind wir das erste Mal gestorben. Das ist uncool. Also, ich bin schlecht, ich weiss. Aber sagen wir es nicht, ich weiss es nämlich. Und darum werde ich jetzt meine Sachen zurückholen, was meine Sachen sind. Ich brauche die nämlich zum Overlive oder Überleben, so gesagt. Wo ist er denn her? Mein Eimer, ja, den wollte ich wieder. Das ist ja Eimer. Wow, ganz unfair. Wow, ganz uncool. Ja, ich weiss, ich sollte Fackeln setzen. Oder. Aha, der ist schon wieder so ein Spasti. Aber jetzt wieder drauf gehen. Jetzt hat er keine Chance mehr. Hey, hey, ist ja hure gross. Müssen wir dann schauen, dass wir uns nicht verirren. Ah, Sackgasse. Verirren. In der Sackgasse verirren tun wir uns. Ja, ich geh jetzt ab und an suchen, man. Fickt euch, kann ich sicher nicht. Das selber machen. Geht dann später vielleicht. Ich gehe höchstwahrscheinlich später zu. 80% gehe ich später. Manchmal gehe ich aber nicht, aber der reue ich aber den Rohstoff. Ja, nein, Kreislauf, haha. Hure witzig. Aber dann tun wir den auch zu, der Kreislauf. Hätte ich so mal vermutet. Also. Stein. Stein. Holz. Machen wir nochmal das Holz fertig. Ich glaube, die ist am meisten abgebraucht. Oder habe ich es bis jetzt einfach vom Rest? Ich weiss doch oo nìt. Fàde brauche mr unbedingt. Weiss zwar noch nìt fer wàs, àber mr brauche ne. Stein, genau, die brauche i. Eigentlich buddle i albe nìt gern eso àbbe, well ìsch d'Wahrscheinlichkeit gross, dass mr irgendwie àbbegheit oder so. Wahrscheinlichkeit gross. I bì bis jetz ìmmer àbbegheit, wenn i so hàb buddlet, Mann. Unfair. Ungerecht, meine Freunde. Seit i das neue Texture Pack hà, bìn i öppe scho 10 mol gschtorbe. Nei, mehr àls 10 mol äuä. Öppe 100 mol. Und öppe 20 mol dervon bìn ich uf'm Server verreckt. Und ihr werdet's denn noch seh, well i werde öppis uechelade, i ha's ufgnomme, i muess noch bearbeite, wo ich de wo ich hoffe, dass ihr Freud dran heit, so kann ich's säge, ja. Mal luege, dass nìt spawnt hier in dere Höhle. Die Höhle, mein Freund. Mein Freund. Ah, genau, das han i noch wolle mitnehme. Ah ja, Kohle kann man ìmmer brauche. Und nìt Gölle hesch z'viel Kohle, so in dem Stil. Wer kennt Gölle? Gölle isch e Music Maker, sozäge. Boah, isch das e mickrigs Feld, Mann. Ja sicher noch, ja i ha noch Same, blablabla. Langsam kenn i mi mit dem Texture Pack aus, dann geht's auch wieder einigermassen. Eins, zwei, drei. Isch han i albe Sachen abgschlage, wo noch nìt reif si gsi. Das isch ungut, man bekommt manchmal kenni Same mehr. Also zu 80% bekommt man kenni Same mehr. Wie wollt i das, so wollt i das, es beisst mich. Also, Setzlinge. Ein bisschen auffüllen, was ich habe weggenommen. Ja, dort bauen wir einen her, da habe ich Freude dran. Also, ja, ich muss da mal ringsum ein bisschen abholzen und mir eine Schaufel 2 bauen, damit wir da auf Buchstäbeli-Suppe ein bisschen einen besseren Ausblick haben. Haben wir Sounds an? Ja. Ich höre darum kein Minecraft. Hure mysteriös. Stein, Wolle, ja, das lässt sich damit machen. Also eben mal meine Hütte ausbauen. Ja, dann muss ich aber da ein bisschen cheaten. Nein, ich darf's nicht sagen. Nein, natürlich. Natürlich würde ich nicht, niemals würde ich cheaten, Mann. Ich komme dort drauf. Weil ihr mich noch nie in einem Adventure Map gesehen habt, meint ihr, dass ich nicht cheate? Nein, jetzt haben wir gut verredet. So, bauen wir ein paar. Oh, sieht die Shitter aus, die Axt. Also, wir gehen jetzt ein paar Holz gehen abholzen, damit wir können abholzen. So rings ums Haus, damit wir ein schönes Hütchen können bauen. So, eine schöne Hütte, damit wir eine schöne Hütte haben einfach. Und es wird Nacht und das gefällt mir nicht. Das bedeutet nämlich, dass ich da noch den Baum wieder abfarme. Dann gehen schlafen. Ja, schlafen ist das Stichwort. Ah, jetzt kommt mir noch etwas in den Sinn, was ich könnte machen. Hehe, habe ich immer sehr Freude dran. Ah, Mann. Nein. So, jetzt ist es gegangen. Und wenn ich aufgewacht bin, Wünsch euch e schöne Abe und hiermit wär mis vierte Let's Play beendet. Tschau zämme.